esposa vino del trabajo no con una, pero dos. No prenden. Y así es, la señora las iba a tirar ahí donde trabajan. Dijo, no, pues no sirven, es basura, tírala. Y mi esposa dijo, no, pues yo tengo en la casa 1000 usos, me las llevo y él las arregla. Listo. Eso es lo más trabajoso. Lo trabajoso es destaparla, abrirla y la vamos a resetear. Eso es lo único que les pasa a esto. Se calientan demasiado o a veces la gente no le pone suficiente agua. Lo que pasa que este resistor aquí se bota. Esto de aquí. Y bien fácil para resetearlo. Aquí tenemos, lo vamos a resetear. Tiene que ser una arracada de oro, pero tiene que ser oro blanco. Asegúrate que sea de oro blanco. Y lo único que vas a hacer es esto, mira. ¿Oíste? Tronó ahí, listo, clic. Una vez que le hace clic, eso quiere decir que ya está. Y eso es todo. Ya lo reseteamos. Ahorita lo vamos a enchufar y le vamos a poner su agüita así como está, para que mires que ya sirve. Aquí está la agüita y como puedes ver, mínimo, máximo, así como está destapado, vamos a ponerle la agüita y vamos a ver si prende. Recuerda que no prendía. A ver, ahí está, mira. Ni le tuve que puchar el botón. Entonces le abrimos ahí, le cerramos, ponemos el vasito y listo, prendió. Sí prendió, así es que ya eso ya es ganancia. Y ahí está, mira. Vamos a hacer un cafecito. Vamos a ver cómo sale ahí. Listo. Mira, calientito. Si es que así es, amigos, está. Así es como se arregla eso. Y pues no necesitas comprar una nueva. Sí, está bien difícil destaparlas. Es lo más difícil. Y obviamente pues tienes que conseguir el arete de oro, una arracada, oro blanco, para que todo te funcione a la perfección. Entonces ahí te dejamos con ese videíto. Dale like. Ahí está. Ahí terminó. Lo dejé que terminara. Pues. Y mira, si ves, ya aprendió que le agregues agua. No seas como esos que dejan los carros sin gasolina, que dicen que todavía le falta. Aquí está, dice mínimo, pasadito. Es que tenemos que volver a echar agua para que no pase lo mismo, para que no se sobrecaliente y se bote este switch como nueva.